Sarong unmanned underwater vehicle o UUV na pigtutubodan na hali pang China ang narecover sa kadagatan kan San Pascual, Masbate kaining Lunes, Disyembre 30. Nadiscover ang UUV kan tulong para sira harani sa baybayon kan Barangay Inarawan alas 6:15 nin aga. Sigun kay Police Major Michael Albania, an officer in charge kan San Pascual Municipal Police Station, alas 2:15 nin hapon kan parehong aldaw kan mai-report ini sa indang hepatura. Nasa 9 kilometro ang rayo kan lugar sa sentro kan Banwaan. Ipig-turnover kan mga parasira ang drone sa mga opisyal kan barangay na nagdara kan aparato sa otoridad. Bali po yung mangingisda po kasi palagi po sila doon nangingisda. Hindi naman talaga actually buo siyang nakita. Nakalitaw lang po yung antena niya. Yung antena niya na may sukat na more or less 3 roller, and then kalahati po nung 3 roller na sukat na yun lang po ang nakalitaw. Yung kulay dilaw po ay nasa ilalim po yun. And then kwento po ng nakadiscovery, ang pagkakaalam lang nila ito ay isang boya na parang ng mga isda, tanda po yan sa dagat, dyan, ng mga mangingisda tinatanda. Inangat po yun nila, and then pag-angat nila, yun na po ang discovery nila. Poko mas o menos 200 kilo ang gabat kaini, asin may markang HY-119 na pigsasabing pigagamit sa underwater surveillance, oceanographic research, asin naval operations. Di pa madeterminar kan otoridad kung guraano nakahaloy ang drone sa Philippine territorial waters bago ini nakuha kan mga parasira. Panawagan ko lang, sabi ko lang po na sa mga parasira na nasasakupan po namin, mga taga rito sa bayan po ng San Pascual, ay kapag meron po kayong may mga nakitang mga kahinahinalang object, katulad po ng ganitong nakuha last day, bali po huwag kayong magkatubiling i-turn over po sa dito sa police station. And then aabisuhan ko na din po ang boss, ang publiko, na wala pong dapat ikatakot na doon sa na-recover po yun, dahil hindi naman po yun ang wala naman po yun na daladalang mga pampasabog. Nasa kustodiya na kan Philippine Navy sa Legazpi City ang nasabing aparato para sa magkakanigong disposisyon asin proseso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.